Diyan sa side. Diyan sa side namin. Diyan lang. Diyan sa side na. Diyan lang. Diyan lang, next. Kapag gusto ko kayo ulan gapon, no? Oo. Pakuli gabi. Unsa ka ni shop, boss? Ha? Unsa ka ni shop? Kini dire? Oo. Ronnie Upholstery. Ronnie Upholstery at Canela, Mayraldon. Beside Twin Tower. Ako may vlog ba? Vlog ka, Ron? Oo. Sige me. Ha? Nabot lang itong ngiti ni ate girl. Yeah. Hindi natin girl. Ikaw. Ako ba si ate girl? Yang gunting nak.